nilitung nolpini kacitong ke lapu BJP East Karbi Anglong spokesperson Salomar B board chairman lo education lapen senior leader Chumangkro spokesperson East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong spokesperson lo Sarthi Kamsa lapen lang lige board chairman lo lapen amparta nilitung lo media in charge longpini iso nilitung pini tong sikot pen press meet kidunang ko kabang kelahin lo cuti non malom parnisi APHLC amaipu jai kathar press meet kido lape non malom la kahinodak Karbia society along isia video ki viral aku thak pen lasi first nilitung BJP is Karbi Anglong pen West Karbi Anglong hin pen lapuson ot langno adur ke langno lapuson ke claim abang pula pen abang phi tu khan bangke nilitung mahin ten pin rem pondo kecengsi lapen la sona sai mono tika pawe de tia pan bangke latuma phan kang sai padu nei kusi nilitung mahin ten da demand pondo sita labangso aot adur ke langno abang pu tuma phan kachini dung cheng kumani bang ke long lok thai secret sipen kumani a source pen ke long lok thai se henuda ka bustu condemn ke maju phan kong hepin ten case ne tipuna ja leklender pusra kahino kali society continuation ke lapen laso a issue logo henuda ka video ituma society long la monon phi henuda ji pamen pe na banke responsible ke ruling the kali responsible ke everyone citizen atumta anutin apa putin a party tin ta responsible to akhe dipot ma banke non jaiga thar press meet dolo henuda ka bang phufan ka condemn banke cho sita lasso henuda ka video long pen opinion politics se patudam nei a motif to pilala APHLC ahin pen kumane aot adur ka henudo ko ladak party a politics along ko pini ka chirap dum like completely lage isi politics ali ka jo NG I isu masigali same alang liban lapuson matha de asontin alam ama claim rapet nahi stand ki rapet nahi alam longan ta alang li politics patria ta bangke lage alang li mithang kamatha aot kilang no pot usini hin to nahi ate bipot ma lake society ma henoda klote responsible alang ta kalang lasi lapuson asai party apan ka chikoi tha nearly only aprang alang li congress na pulo non ako BJP na pulo lape kapre alam ta alang li pu sita ako isi pu pontulan khilonjia okhomia adivasi ku khilonjia okhomia da dodunde alang tumlo bahini be alang tumlo holada adivasi tumna dodunde sita ke koi pona bang alang li puson koi jam je da nei ake henoda ka bustu ke society lo ngsi effect aji pulote APHLC the responsible no lapen ahobo ruling the responsible no anjo se kapre ka party mane individual bang ta responsible no henodak anti social activities bangke ilitu mahin benda kroikre la sila so alam bangke lada kachekoi siroi party apan non alang li puke BJP a party atum ko alang li pan abata